Hidup udah tua sendiri-sendiri. Anak udah gede, gak ada pikirannya pada. Pada kemana anak-anaknya? Nya lo! Kapan sih lo? Anak-anak gua kemana? Ah, udah pada main ya. Panggil-panggil suruh kemari, gua mau ada yang ngomongin sama dia cepetan. Jangan lama-lama. Ya lah, orang lagi ada jemuran, makin pagi suruh panggil bocah. Eh, Nanin, Nanan, Nanan, Nanin. Ada apa nih? Eh, panggil dong bapak lu. Kamu mau ngapain dia? Ada apaan sih aki-aki? Berisik banget, kagak tau orang lagi PW apa ya? Apa sih Nan bawel banget? Udah kalau dipanggil bareng aja, panggil Mas PI. Eh, PI! Apaan sih, Bu? Lu si aki-aki manggil berisik banget. Ayo kita ke sana. Udah samperin aja daripada ntar kita kualat nggak dapetan warisan gitu. Kayaknya ah, kita samperin. Kat, Ada apaan sih, Mbak? Manggil-manggil anak-anak. lu pada dari mana sih emang? Main lah. Kerjaan lu kagak lagi, lain, main lagi, main lagi. Jajan, main jajan. Namanya anak-anak lu kalau dibilangin kecil bantah mulu PI lu. Hah? Lu mau jadi apaan gedenya gua tanya. Kat, kat. Nih, gua mau tanya lu gede mau jadi apaan? Nih lu tahu maksud gua manggil lu pada nih. Hah? Baba lu dikit lagi mampus. Hah? Pikiran lu kagak ada pada. Ini ada yang mau gua omongin. Nih lu berdua nih, nonon mesti nonin. Lu kan empok nih ade harus bisa mendidik, harus bisa mendidik ade. Lu ambil, lu di pojokan tembok, itu ada peta tuh di pojokan tembok, ya. Lu ambil, biar lu pada tahu. Kalau orang pada tahu jadi ribet, mendingan lu gua kasih tahu daripada orang. Ya, ngerti lu? Udah pada sholat lu? Benar? Awas gua liat kagak sholat, gua siram ke air karbit lu. Itu di pojokan ada peta. Lah bapak punya peta diem-diem aja. Lah kalau orang tahu jadi pada ribet ntar. Kalau gitu kan biar gua aja yang ngambil. Tenang, Bu. Urusan kayak gini mah biar gue yang nanganin. Lu mah perempuan, diem aja duduk manis. Lah, enak banget bapak lu punya peta kagak ngomong-ngomong gua. Ya bukan gua nggak ngomong, gua men ngeri aja. Lu mah kagak boleh ngeliat apa-apa sedikit, main bawa aja ke pasar. Nah, iya. Kat. Eh? Harus lah. Mulu dah. Begini mah kudu gua kasih tau orang-orang ini. Buset. Taruh dulu nih mulu kah. Kudu gua mah kagak buset, kudu gua kasih tau orang-orang ini. Ki, apa Ki? Siapa sih lagi berisik banget ya? Ini gua. Siapa lo? Aduh. Buset, lu enak banget tidur orang hari bolong. Japra. Japra emang siapa? Ada apaan, Pra? Ini barusan. Gua denger bawa Bu Ali. Manggil anak-anaknya. Manggil anak-anaknya? Gua lagi ngorek, gua denger sesuatu. Mau harta-harta. Harta karun. Ah, lu yang bener lu, Pra. Lah, buset, ngapain gua lari pojok-pojok dari rumah ke rumah lu? Ntar lu kalau bohong gua infus lu pakai toren. Ah, lu infus hidung gua kalian. Gua bohong. Ya, lu bener. Benar. Oh, kalau begitu gua bilangin dulu anak gua dah. Lu udah bilangin. Dona. Dona. Het, lu mana sih Ada lagi? apa sih, Mbak? Berisik banget. Jadi begini, tadi si Japra nyampein ke gua, katanya Baba Ali mau itu bagi-bagi harta karun. Coba lu lihat gida sono, petanya lu rebut. Kalau lu kalah biar gua yang turun tangan. Duh, kalau masalah gitu mah, Mbak, Bapak nggak usah turun tangan. Terus? Ayo aja yang turun kaki. Lu mau turun kaki? Lah iya lah, Mbak. Yaudah gida sono. Lah iya dah, Mbak. Ya. Pak, Pak. Ngapa lu ngos-ngosan begitu kayak diubur-ubur medi? Jadi gini, Pak. Tadi Bapak Jang, Bapak Jang lagi ngomongin harta karun. Hah? Harta karun? Buset. Yang bener lu kalau ngomong. Lu serius, Rut? Iya, Bu. Orang tadi gua denger sendiri. Lah sekarang kalau bener itu bener harta karun yang tadi lu denger, kalau kagak salah, daripada lu kejedok kayak pada di rumah, mendingan lu cari sono. Nah kalau misalkan kira-kiranya dia ada masalah sama lu, ya lu laporin sama gua. Lu sekarang pada pergi aja mendingan dah. Cari tuh harta karun, Rot, yang bener lu kalau ini lu. Oke, Pak. Action. Harta karun. Lalu pada mau kemana? Ini harta karun, Po. Lah sama, kita juga ini. Iya, juga mau kok. Lah ngomong-ngomong, di mana sih petanya? Ini kok juga bingung. Pak. Siapa mana siapa? Siapa mana siapa? Lu Kagak. langsung langsung langsung. Yo, bener ya kok. Eh, lu pada berisik banget nih hari ngomongin harta karun. Lu mau tau gak tuh harta karun adanya di mana? Lah, beda tahu aja emang di mana tuh Pak harta karun sendiri? Bener lu mau tau harta karun adanya di mana? No, si Japra yang megang. Lah, yang bener yang mana sih nih, Pak? Tahu lu, Pak, kata bapak gua Bapak Ali, kata lu apa Bang Japra? Yang bener yang mana sih? Sekarang mah tinggal lu cari tahu aja kalau nggak percaya. Ayo kita cari tahu. Ayo, rame-rame. Japra, Japra, Japra. Ah, buset. Apaan lu? Bukan ngasih salam, japra-japra aja lu. Baru selesai ngoret gua nggak tau gua istirahat lu. Kata Apa? Apaan? Kata Pobia harta karun sama lu katanya. Kata siapa? Kata Pobia barusan. Buset, enak banget tuh congor mulu tuh. Eh, tuh harta karun di Baba Ali, bukan di gua. Lah, yang bener yang mana sih nih? Apa biaya barangan lu punya mulut? Buset. Baba Ali. Harus gimana nih jadinya? Hah, Gua Bali nih. lu paradin sono pada. Ayo dah. Sono kita. Rumah gua lu, usah ngoret juga lu. Ba, ba, kata Bang Japra, peta harta karunnya bukan sama dia, tapi sama Baba Ali. Lah kan tadi gua kata sama Baba Ali. Emang si Tonah bagaimana ngomongnya? Lah tadi kita ketemu sama anak-anaknya Bang Icang, Mbak. Terus Terus pas kita lagi ngomongin harta karun, ada Pobia muncul. kata dia apa? Sama Bang Japra katanya. Lah kita nyamperin ke rumah Bang Japra lah. Oh begitu. Lah ini si Japra bukan urusannya ya. Lah kalau begitu mas kita sama-sama aja yang samperin. Ayo dah. Ayo dah. Mbak, Eh, wah udah pada pulang lu. Gimana jadi itu? Harta karun gimana? tadi kita pada ke rumah Bang Japra. Nah. Bang Japra, Ah. tuh harta karun ada di rumah Bapak Ali. Lalu ke sana sama siapa? Sama rame-rame, sama anak-anaknya Bang Bang Sama anaknya Bang Pangki. Buset, ini jangan-jangan akal-akalannya si Pangki ini mau begini kalau begini caranya. Nah kalau begitu ini dah. Kita ke rumah Bang Pangki dulu bawa Pangki. Nah kalau misalkan itu gue pengen tahu itu dia gimana ceritanya. Yaudah, yaudah. Ya udah. Nah, ini dia nih orangnya nih. Gue mau ke rumah lu kemana? Gua mau ke rumah itu Baba Ali. Lu mau ke Baba Ali gimana sih ini tadi anak gua. Dia gua katanya lu sama si Japra pengen ngomongin harta karun jangan-jangan akal-akalan lu. Lah jadi begini, Cang. Anak gua si Tona gua suruh ke rumah Baba Ali. Lah katanya dia ketemu si Selfie yang di jalanan. Itu peta ada sama si Japra. Nah, terus si Japra gimana itu? Jangan-jangan Japra nih nguntepin nih. Kita ada domba nih. Ya mendingan kita cari aja dia sekalian. Udah kalau begitu kita ke rumah si Japra. Enggak nih lu ngomong-ngomong mau kemana ini rencana? Lah gua mau ke rumah lu. Begitu. Gua pengen tahu kelimahnya bagaimana itu harta karun. Lah ya udah kita cari aja sama. Lah ya udah ya ke rumah Japra. Nah, itu tuh orang itu. Pra. Pra. Heh. Buset anak-anakan lu. Eh, lu tadi nyampein kata halnya harta karun sama Baba Ali. Aduh lu nih apa? Buset, gua kagak istirahat baru buat tidur gua. Enggak begini, gua mau negesin tadi. Iya. Katanya lu kan nyampein ke gue tuh Baba Ali lagi bagi-bagi harta karun. Jangan-jangan lu nih. Nah. Lu ini yang nguntepin Yang ini. Gua beri nih. Ah. Nah, gila bosong sepin juga lu. Aduh lu, gua belum jelasin. Lah bagaimana? Gimana mau jelasin? Aduh lu apa? Emang bener apa Bapak Ali itu harta? Ini si Salbi yang ngomong katanya sama lu. Lu agak percaya lu acak-acak dapur gua. Apa kita ke rumah Bapak Ali rame-rame? Lah ayo, udah lu ngikut. Enggak si Salbia mana ini si Salbia? Wah, Katanya ini Salbi, nyampe ini sama dia. Salbia nih. Coba. Ya, mana dia? Ini cari Salbia cari. Emang mulutnya dia juga ini, tega banget ah. Buset. Mas Salbia nih. Coba cari Salbia. Dipanggil ya. Berisik banget lu. Nah, ini dia yang membiang keladinya ini. Lah kok gua? Lah, tadi kata anak-anak gua katanya dari lu laporannya. Ini sama dia nih sama si Japra. Lah gua mah kagak tahu, gua mah lagi kesel aja sama dia. Dah, lu. Ini urusan dia. Ini perkara, perkara udah kagak ini dah. Udah kagak semenggah udah. Barusan tuh Udah kagak denger. semenggah. Udah baiknya mah kita begini aja, kita ke rumah Baba Ali aja. Udah Kita dia tegesin ke rumah anak. Bapak Ali aja. Lah, ayo. Kalau begitu caranya mah, daripada ntar kita berkelahi di sini belum tahu apa-apanya. Kat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ada apaan sih, Bang? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kagak ada orang Di apa ya? mari orangnya, di mari, di mari. Eh, Nih, ini dia nih. Ini dia nih. Bapak lu mana bapak Bapak lu? lu mana bapak? Bapak. Ada umroh. Ah, kapan umrohnya? Umroh. Kemarin kapan? Oh, masih ada kemarin gua denger ngomong harta karun pada lu. Harta karun apaan sih, Bang? Karun apaan? Udah pura-pura kaget. Jangan ini coba nih lu. Eh, lu sincang. Ini nih gua kagak demen nih begini nih. Ini bagaimana ini? Ini gua disuruh ke sono, gua mau nyari harta. Harta apaan? Harta karun, karun. Mana deh sekarang lo? Kagak ada. Lah, ini jangan-jangan sama dia ini. Kak, tadi itu tangan lu ngapa begitu tuh? Pegel. Aduh. Lah coba periksa ini. Kagak ada. Biar rasa lu. Ambil, ambil, cari, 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 cari. Gua nggak ngerti. Cari, cari, gua nggak ngerti. Nah, emang sama lu juga lu. Udah. Mana sekarang bapak lu mana bapak lu? Gua mau tuh bapak lu. Hah? Dia yang dapat. Gua udah pertama. Sekarang bilangin bapak lu. Tadi gua sama ini kesini. Udah bilangin udah kelar urusannya gitu. Harta gua dapet. Ya. Salam buat bapak lu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Lah, Ini urusan bagi tiga apa bagaimana? wah, gua Eh, tar dulu, lu enaknya Ini kan berdua. gua yang dapetin tadi gua. Apaan lu? Nih, kuping gua denger pertama. Lah lu yang denger pertama tapi kan gua yang ngambil dari anak-anaknya dia yang Kalau- gua Ali no. Kalau kagak ada, gua nggak bakal dapet harta lu. Lah, kagak bisa begitu. Lah, Nih, buset, main merongos aja. bentar. Apa? Tadi nyampein ke gua. Buset, gua belum buka ini. Gua denger pertama, lu kagak ngerti lu ya. Ya udah ini udah punya gua. Nah, sekarang begini aja dah. Lu buka lu itu. Tuh mendingan buka, gua, biar adil lu yang buka dah. Biarin dah lu yang buka pertama. Apa nih isinya gua pengen tahu. Gua redo nih. Gua redo. Redo. Lah, lu ngapain ke dia? Emang udah jatahnya gua. Jadi Jadi mana-mana mah yang tua ntar yang ngurusin. Ntar lu mau dapat berapa-berapa lu tinggal ikutin mulut gua. Gua terakhir gitu. Lah iya, lu makanya gimana yang ini yang tua ntar lu gimana Udah, lu ininya? ambil dua Apa dah. soncong gua dapet? Gua ikhlas dah lu ambil aja dua mendingan. Eh, dah. bu. Apa sih, Cang, isinya, Cang? Kalau begini mah gua kagak berat ini sama amanahnya. Lu bikin Berat gua. Bikin gua penasaran lu. Masih Japra, Cang. Kagak kuat gua kalau gini mah. Ki. Udah gua mah kalau gini mah udah gua mah Siap, biar mendingan. gua ini aja dah. Gua ikhlasin dah kalau kayak gini dah. Tapi kalau lu mau ngurusin, lu ngurusin dah. Urusin dah. Cuma Nyerah dah ya. nyerah gua mah enak amanah kayak begini. Gua udah serahin ya. Ikhlas lu berdua. Udah. Lu ikhlas berdua. Udah. Ini udah gua buka. Buka dah. Kagak nyesel lu. Kagak udah. Gua orang kaya nih jadi nih. Ya jadi biarin dah gua kata lu doang emang lu doang dah emang rezekinya buat lu itu mah. Bukan ya? Iya. Benar. Eh bujuk. Eh buset. Apaan tulisan begini nih? Hah? Buset. Hah? Apaan sih, Bang, isinya? Hah? Buset. Lu pengen tahu jadi? Iya. Gua bacain lu dengerin tapi. Ya. Ini lagi tulisan jelek amat dah. Jangan dijual villa ini karena punya apaan sih ini? Oh, punya orang. Apa? Nih, Ini mah kayak begini caranya mah berarti. lu pantas kasih gua berdua. Kan gua bilang gua udah redo. Sekarang kalau begini mah caranya kita mah ditipu ini. Nih, kak, ini mah Kagak boleh ditipu ini kita. Parah ini lagi. Parahin dah, karim babanya. Iya, Pak, langsung temuin kagak sampai kagak ketemu. Udah langsung. Parah lu mah. Langsung ketemu. Tadi gua kemari, Bang. Ngapain? Tadi kemarin, Kemari ketemu anak doang. Katanya umroh, Abang. Bawa umroh katanya. Kagak. Wah, buset. Berat, gua emang anak dangkalan itu. Tadi gua ada di sini, gua nggak kemana-mana. Enggak sih dengar-dengar. Katanya bagi-bagi harta karun. Bagi-bagi harta karun. Nah, itu aja ceritanya. Nol, nih. Yang mau bagi-bagi harta karun siapa? Nih. Nih, si Japra. Jadi Siapa begini, Bang. informasiin. Kemarin siang gua lagi Lah ini ngomong. Ini apaan ini? Ini barusan gua rebut harta karun dari anak. Gua lihat nih. Itu begitu, Ini yang lu rebutin. Ini mah kemarin gua titipin sama anak gua suruh ambil. Wah, Karena besok hari Jumat yang punya mau ngambil, ngapa jadi sama lu? Kemarin gua ngoret denger harta karun. Wah, lu salah dengar berarti. Berarti mah begini, Bang. Berarti lu yang domba lu. Kagak. Salah Kalau nih. begitu ini. Ya, Kagak, emang kalau begini mah dia nih urusannya. Kagak bisa. Kagak bisa. Bisa ini mah. Buset, gua apaan lu? Kan dibawa kemana? Mana tega banget ini ya? Laki gua udah. Kan dibawa kemana? Tapi pengkhianat. Harta karun yang gua denger. Dari Baba Ali, ketek gua sakit. Ketek gua sakit. Ada harta karun. Harta karun yang gua denger, ketek gua sakit. Buset. Kompor rasa kompor. Kompor meleduk. Ampar. Ya, harta karun. Tuh.